ramoguaréicha jaikomi jey. Ñane ñe'ẽtépe ñañomongeta. Mba'éreiko la ñamboyke umi ñande pykue pypore? Néina lo mitã ñañomoirũmba taheñói jey ñane mba'e. Néina lo Mba'éichapa kóva ha'e hína tembiapo ñe'ẽ'asãi hérava Guarani ñane ñe'ẽ osẽva yvytupepóre Puhoe Sãso rupive, Radio Libre 1200 AM rupive. Oñe'ẽ peẽme David Galeano Olivera ha ko tembiapo og̃uahẽ hína peẽme Ateneo de Lengua y Cultura Guarani reraitépe. Ko'ág̃a jaguereko hína pokõi aravo mbohapypa aravo'i, siete de la mañana tres minutos. Les damos nuestra cordial bienvenida a este nuestro encuentro semanal los días sábados de 7 a 8 de la mañana en este nuestro programa que se llama Guaraní Ñane Ñe'ẽ y que llega a ustedes a través del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Mi nombre es David Galeano y vamos a acompañarles por el espacio de esta una hora con música, con informaciones, con datos de interés acerca de nuestra lengua guaraní, de nuestra cultura popular. Ambojo'a peẽme pe maitei horyvéva ha oiméramo pende apytépe ore renoiséva, ikatu ore renói Puhoe Sãsõme. Pueden llamarnos a Radio Libre, a los teléfonos de la radio 021 50 90 87, 50 90 88, 50 90 89. Ikatu avei pehai pe WhatsApp-pe ha péva hína 0972 43 96 42 o escucharnos a través de internet en el sitio de la radio que es www.radiolibre.com.py. Péicha ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ko ára pegua ha iporã peichahápe ñanemandu'ami pe ñane ñe'ẽ guarani tuicha mba'eha, guarani ha'e hína pe ñanderechaukáva opavave tetã renondépe, péva ha'e hína pe ñande rapo omombe'úva ñandéve moõguipa jaju, mávapa ñande ha peichahápe avei pe ñande reko. Hetaiterei mba'e ñande jaguerekóva ñane retãme paraguayoháicha oñemombe'u guarani ñe'ẽme. Umi apytépe oĩ purahéi, oĩ jeroky, oĩ ñe'ẽpoty, oĩ pe ñane retã rembiasakue. Hetaiterei mba'e ojehúva ohasapaite guarani ñe'ẽ rupi. Ha péva pe mba'e tuichavéva, pe mba'e ojehecharamovéva, ore kóva ko tembiapo rupive avei roñeha'ãva romog̃uahẽ jey peẽme, roikuaaka jey peẽme ha peichahápe iporãva'erã jahecharamo ha ñamomba'eguasu, ñamombareteve pe ñane ñe'ẽ guarani. Taha'e ha'ehápe pe tajaiko Paraguaýpe, ijerére térã amoite táva mombyryveha rupi. Ha péva ha'évo avei amog̃uahẽse che maitei Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape umi ñanerendúva ápe Paraguaýpe, ijere rupi, amoite mombyryveha rupi. Avei umi ñane retãygua oikóva ambue tetãme, heta oĩ ñanerendúva Argentina, Brasil, oĩ ñanerendúva Estados Unidos-pe, oĩ ñanerendúva España-pe, ha umívape g̃uarã upéicharamo peteĩ pojopy mbarete porã, peteĩ jehechakuaa, ha pe oĩha guive ha'ekuéra avei toñeha'ã tomombarete pe guarani ñe'ẽ ha ñande reko. Ko'ág̃a ko arapokõindy ohasa va'ekuépe oĩ mba'e neporãmba jepéva jagueromandu'a va'ekue. Umi apytépe castellano-pe ja'éva Día del Periodista, ha péva ja'évo ko'ápe Puhoe Sãso myakãhára ha'éva Doctor Benjamín Fernández Bogado chupe ha opavave omba'apóva Puhoe Sãsõme peteĩ vy'apavẽ ndetuichapa jepéva. El, la recordación, el reconocimiento, también nuestro homenaje en la persona del director de la radio, el doctor Benjamín Fernández Bogado, y en su persona a todos los trabajadores, periodistas de Radio Libre, una recordación muy especial por la fecha pasada del Día del Periodista. Igualmente, esta semana tenemos una serie de recordaciones de fechas alusivas dentro de nuestro calendario, y una de ellas precisamente hoy una fecha no muy conocida, que es la del 29 de abril, que corresponde al Día de la Gente de la Tercera Edad. Péva peteĩ mba'e iporã avei ñamomba'eguasu heta jaguereko ñande rógape, peichahágui ñane ramói, castellano-pe ja'éva nuestro abuelo, ha oĩ avei ñande jarýi, ha'éva ñande abuela, umívape upéicharamo ko árape peteĩ jehecharamo. Ñaite va'erã peichahápe ñañembojami hendapekuéra jepiveguáicha ñahetũ ha ñatupanói ha ñañomongetami, ñambovy'apavẽ chupekuéra jahechakuaávo pe mba'e porãita ojapova'ekue hekovépe. Esta recordación creo que corresponde a todos, a los hijos, particularmente refiriéndonos a aquella, aquellos padres o madres que ya están entrados en edad, este, acercarnos y expresarles nuestro, nuestro amor, nuestro respeto, nuestro reconocimiento. En ese sentido, quiero invitarles a todos los oyentes que puedan esta mañana a las 9 horas en la cooperativa San Lorenzo, el doctor Luis Merardo Martínez, que es especialista en el tema, va a hacer una conferencia acerca de la tercera edad con acceso libre y gratuito. Entonces, para quienes quieran concurrir, en la cooperativa San Lorenzo, en pleno centro de San Lorenzo, detrás de la iglesia, para ser más exactos, en el auditorio de la cooperativa, esta interesante charla que va a ser desarrollada por el doctor Luis Merardo Martínez, repito, sobre el tema de la tercera edad. Igualmente, mañana es una fecha muy especial que nos toca a muchos de los que vivimos en este país, que nos dedicamos a la docencia. Es el Día del Maestro. Mbo'ehára ára, upévare ko'águi ko guarani ñane ñe'ẽ rojapoha guive romog̃uahẽse heta vy'apavẽ opavavete mbo'ehárape. Umi apytépe guarani ñe'ẽ mbo'ehára oĩva heta ñane retã tuichakue javeve. Che amomba'eguasúva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani mbo'eharakuérape ha ha'ehaguéicha upéicharamo tog̃uahẽ chupekuéra peteĩ vy'apavẽ ndetuichapa jepéva ha opavavete tohasa porãite mbo'ehára ára. Esta recordación entonces también muy especial para el día de mañana, el Día del Maestro, nuestras felicitaciones, nuestro reconocimiento a tantos colegas, profesores, profesoras que de manera sacrificada en muchos casos desarrollan su actividad docente y con ello colaboran para engrandecer nuestro país a partir de la formación intelectual de nuestro pueblo. Péape tembiapo ndaha'éi peteĩ mba'e vyroreíva, heta pépe jahasa asy ha peichahápe avei pe mba'e iporãvéva jahecha upe rire, jahecháva mitã, mitãrusukuéra mba'éichapa ikatupyry, iñarandu, okakuaa imbarete ko ñane retãme. Del mismo modo, el día lunes es el primero de mayo, una fecha este, muy especial, es el Día del Obrero, mba'apohára ára, avei roñemotenondéma romog̃uahẽ opavetévape pe maitei horyvéva, peteĩ vy'apavẽ ndetuichapa jepéva mayma mba'apohárape. Pe hembiapo rupive omomongakuaáva ko ñane retã, ha pe hembiapo potĩ rupive ogueraháva pe hi'upy hogayguápe. Con el sudor de tu frente te ganarás el pan de cada día, he'i péicha pe castellano-pe cristiano rekópe, ha pévape heta ñande rapicha oikóva Paraguái tuichakue jave ojapóva jepi ára ha ára, osẽ omba'apo ojeporeka tembiapóre ha pe mba'e peichahápe ohupytýva omog̃uahẽ hógape ha péicha pe hembiapo rupive ikatu oñangareko hogayguáre, ikatu ombovy'a chupekuéra, omboavo, omongaru, oñangareko opavetévare. Heta vy'apavẽ upéicharamo mba'apoharakuérape. Una felicitaciones anticipadas a todos los trabajadores, a todos los obreros del Paraguay. Péicha ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ñanemandu'ávo ko'ã mba'e porãite ojehúma va'ekue ha ojehupotáva hína. Ha peichahápe oñondivepa ikatu hag̃uáicha ñamba'apo ha ñamongakuaave ha ñamombareteve avei ko ñane retã porãite. Ñamoñepyrũvo péicharõ ko ñane rembiapo, ajeruréta ko'ápe Claudia Inoue ha'éva pe ñanepytyvõ akóinte osẽ hag̃ua ko tembiapo tekotevẽháicha. Claudia-pe upéicharamo tohendukami ñandéve che mbo'eharépe. Opurahéiva Luis Alberto del Paraná, ha péva jaikuaaháicha hína Teodoro S. Mongelós ha Epifanio Méndez Fleitas rembiapokue. Che mbo'eharépe. Péva opavave mbo'ehárape g̃uarã. Aikuaa nderehae. Upéinte che karia'y, ko'ýte che mandu'a. Peteĩmi che akãhatã ha heta roipy'apy. Sapy'ánte nde pochy, pe che nambi reipoka ha neipamírõ g̃uarã okóikema rembo'e.